Semoga dalam keadaan sehat walafiat. Ketemu lagi. Alhamdulillah dari sekitar 20 ya. Bismillahirrahmanirrahim. Paris kabeh puji eta kagungan Allah anu jadi pangeran alam kabeh. Puji anu nahunan kana sakabeh nikmat Allah, anu narik-narik kana nambahan pasihan Allah. Hari nikmat Allah anu sempurna serta keselamatan anu sempurna itu juga tetap di Gusti kaula Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, jeung keluargana, jeung sakabeh sahabatna. Amma ba'd. Maka hari geus kitu nyaeta hari nikmat Allah anu paling gede ka abdina nyaeta nikmat Islam iman. Sabab duanana Islam iman eta dijadikeun ku Allah azza wa jalla sebab abus ke surga serta langgeng di surga jeung salamet tina siksa neraka. Kalawan migawe taat ka Allah Ta'ala maka wajib ka saban-saban mukhalaf yakni akil balik kudu nganyahukeun segala rukun Islam. Cara sakumaha nu bakal disebut ieu di handap nya kitu deui rukun iman anu bakal disebut engke di luhur supaya bisa syukur ka Allah Ta'ala ku ngamalkeun amal-amalan Islam anu tauquf ditarimana ku nganyahukeun kana ieu perkara anu katersebut teh. Ari nganyahukeun rukun Islam nomor hiji itu nomor pertama ya. Nomor pertamanya nyaeta kudu nganyahukeun maknana dua kalimat syahadat, dua kalimat. Ya harus mengetahui maknanya dua kalimat syahadat, yaitu yang disebut ilmu usul jeung ilmu tauhid nyaeta anu disebut tina kitab ini. Mimitina wajib ka saban-saban khalaf kudu nganyahukeun Allah, tegasna nganyahukeun segala sifat-sifat anu wajib di Allah jeung anu muhal di Allah jeung anu wenang di Allah. Kitu deui anu wajib di Rasul jeung anu muhal di Rasul jeung anu wenang di Rasul. Secara sakumaha anu bakal disebut engke maka eta kabeh asup di jero makna dua kalimat syahadat ya. Ari nganyahukeun sakakari rukun Islam nyaeta anu disebut ilmu fikih teh, maka eta wajib deui ka saban-saban khalaf kudu nganyahukeun ilmu sagala anu wajib ka manehanana nyaeta saperti salat, puasa, kitu deui amal lan sunat atawa sagala akad anu dikarep dilakonan tana sabab satemen kalakuan eta henteu sah amal lamun bodo kana sagala hukumna amal. Ieu dalilna tina kitab Jubad fa kullu man bi ghairi ilmi a'maluhu mardudatun la tuqbalu. Artina ari saban-saban jalma ngamal henteu nyaho kana ilmuna maka eta henteu ditarima ku Allah. Setiap orang yang mengamalkan ilmu atau
atau tidak tahu ilmunya, maka itu tidak diterima Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka setiap orang yang mengamalkan ilmu tapi tidak tahu ilmunya, maka itu tidak diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Gitu ya. Ari dalilna yen wajib segala ilmu anu kasebut bieu nyaeta hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, talabul ilmi fardhatun ala kulli muslimin. Artina ari neangan ilmu eta wajib ka saban-saban jalma Islam. Ari dalilna yen ilmu makrifat ka Allah Ta'ala itu kudu diheulakeun tibatan lian nyaeta dina kitab Jubad. Awallu jibi alal insani ma'rifatun ilahi biistiqon. Artinya ari nu mimiti wajib ka manusia itu kudu makrifat ka Allah. Yang pertama yang harus wajib pada manusia itu harus makrifat kepada Allah. Kalawan yakin yakni kalawan make dalil jeung aya deui tina kitab khutbah lil Habib Tahir bin Husain. Fa'lamu ayyuhal ikhwanu annal asla wal asasa wa ma'rifatul ma'budi qabla al ibadati wa zalika haqiqatu makna syahadat artinya kanyahukeun kumaneh kabeh kana satemena asal agama itu nganyahukeun anu disebut memeh nyembah yakni ibadah jeung itu teh hakikatna makna syahadat jeung tegasna geus kanyahoan kana satemena anu wajib ka jalma mukhalaf, yaitu makrifat ka Allah yang wajib pada maka kanyahokeun ayeuna maka ketahui sekarang itu kalau dalam bahasa Indonesianya, maka ketahui sekarang sama kamu. Artinya makrifat itu yaitu iktikad anu jajim, iktikad yang jajim, iktikad yang jajim anu muwafaqat jeung bener sarta make dalil serta pakai dalil, yang artinya jajim yaitu iktikad yang pasti anu teu aya mangmangna, yang tidak pasti, yang tidak ada keraguan sekali, itu keraguan sama sekali. Maka bukan menyangka kalau jajim itu ada 4. Kalau jajim itu ada 4 bagian cara sakumaha bagaimana ini yang disebut di bawah dapat menukil dari kitab Syekh Fejiji. Dari kitab Syekh Fejiji, jajim muwafaqat sama hak serta memakai dalil. Yang pertama ada 4 yang di bawah ini, yang disebut di bawah ini dapat menukil dari Syekh Fejiji. Itu lihat buku ya, gitu. Kan karangan sendiri. Kalau karangan sendiri mah
bisa kita belajar sama-sama, belajar dari kitab Sifat 20. Karena ini di jam 12 malam kita wajib melaksanakan sholat sunnah tahajud ya. Jajim anu muwafaqat jeung yang pertama jajim yang muwafaqat dan hak serta memakai dalil, maka ini dinamakan kalawan makrifat. Nah, yang kedua jajim muwafaqat, yang hak tapi tidak memakai dalil, maka ini dinamakan taklid sahih. Taklid sahih yang ilmunya sudah mencapai bisa dijelaskan lagi. Yang ketiga jajim tidak muwafaqat, yang hak memakai dalil, maka ini dinamakan jahil murakab. Jahil murakab. Yang keempat jajim tidak muwafaqat. Yang pertama jajim yang muwafaqat, yang kedua jajim muwafaqat, yang ketiga jajim tidak muwafaqat, yang keempat jajim tidak muwafaqat gitu. Yang hak dan tidak berdalil, maka ini dinyatakan taklid batil. Apa Gus taklid batil? Kita belajar lagi. Gus juga lihat dari kita kan. Karena untuk mengisi rohani saudaraku agar tidak galau, agar tidak rese kepada sesama, agar tidak nyeleneh kepada sesama. Ya, kita sama-sama belajar ya. Namanya kita makhluk berdosa, tapi jangan dibikin-bikin dosa. Sedikit eling itulah, sedikit anafon. Adapun yang artinya dalil yaitu barang yang barang yang menunjukkan kepada yang benar satu barang dari dalil kepada wujud Allah Subhanahu dan sekabeh sifatnya, maka itu cukup sama dalil ijmal yaitu adanya bumi serta langit dan barang-barang yang ada di langit atau bumi. Mengerti langit, bumi, dan barang-barang yang ada di langit dan bumi. Menyebutkan Allah Ta'ala dalam Al-Quranul Karim, inna fi khalqis samawati wal ard wa ikhtilafil laili wan nahar la ayati li ulil albab. Artinya yang artinya segala yang menjadikan langit dan bumi dan beda-beda malam dan siang
maka ini semua menjadi petunjuk kepada yang mempunyai akal. Kabeh yen ini perkara itu memberikan atau menunjukkan kepada adanya Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan ditukil dari ibarat Syekh Suhaimi kalawan makna ari makrifat ke Allah dan makrifat kepada Allah, makrifat kepada Allah, makrifat kepada Allah, dan makrifat kepada semua rasul-rasulnya mungkul kepada mengetahui 3 perkara yang tersimpan di dalam hukum akal, yaitu wajib, mustahil, jaiz, ku sebab, dan sebab begitu maka wajib diketahui 3 perkara ini didahulukan atas mengetahui yang 20 sifat itu. 3 perkara ini didahulukan atas mengetahui yang 20 perkara itu, dan ditambah lagi di sini sebutan hukum syar'i, sebutan hukum syar'i dan hukum adat, supaya mengetahui bedanya antara ini hukum akli, mengetahui bedanya antara ini hukum akli, yakni hukum akal yang sempurna, yaitu akal teh cahaya cahaya yang ditaruh di dalam hati. Itu seperti yaitu akal itu cahaya yang ditaruh di dalam hati. Yang di dalam hati mukmin. Sebab ada cahaya maka bisa mengetahui kepada ilmu doruri, yaitu yang tidak hajat kepada dalil dan kepada ilmu nazari, yaitu yang hajah kepada dalil. Artinya hukum akal yaitu menetapkan satu barang kepada barang atau menepikan satu barang pada barang serta tidak tawakuf kepada dua atau 3 kali, bukan cara hukum adat, dan tidak tawakuf kepada aturan yang mengatur cara hukum syar'i dan
keringkes hukum akal di dalam 3 perkara, yaitu satu-satunya wajib, yaitu barang yang tidak mengerti akal dan tidak adanya barang. Wajib itu barang anu tidak ada artinya akal kepada tidak adanya barang. Mustahil yaitu barang yang tidak ada artinya akal kan kepada adanya itu barang. Jaiz yaitu artinya barang yang mengerti akal kepada ada tidaknya, yang adanya sementara dan tidak adanya sementara. Itulah sahabat sedulurku dari sifat 20. Awal dari sifat itu bacaan dari sifat 20, kitab dari sifat 20. Semoga bermanfaat di malam ini. Terima kasih sahabat sedulurku Instagram, YouTube subscriber yang sudah mendengarkan Abdul mengaji kitab sifat 20. Mudah-mudahan bermanfaat untuk rohani saudara-saudaraku, rohani sahabat-sahabatku. Wong Jawa bilang witing tresno sadaran sopo kilono, tak kenal maka tak sayang, tak sayang maka tak kenal. Makanya dari itu kita berkenalan di handphone ya. Yang mau silaturahmi main silahkan silaturahmi, asal jangan neko-neko. Ucapkan bilangan Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh ketika kita bersilaturahmi kepada saudara kita siapapun itu, karena tidak ada yang menyukai ilmu tinggi selain berakhlak kepada sesama. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Semoga bermanfaat saudaraku, saudaraku. Kita sholawat kepada baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wasallim. Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wasallim. Stolil firdo syiana wala Babli taubatan wa fa'innaka Alhamdulillah akhiri. Jangan lupa yang belum sholat tahajud, yang belum sholat isyarat, yang belum sholat hajat, karena itu merupakan sunnah Nabi kita, baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma sholli wa sallim wa barik alaihi wa ala alihi wasallam. Terima kasih sahabat
wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi